chignon, plok, plok ar penndolog. Koad, koad ar chignon, plok, plok ar penndolog. Koad, koad ar chignon, plok, plok ar penndolog. Petra eo an istor-se neuze? Ah ben, ni n'eus ket dreuz war ar levr, eh? Pi c'hoai ar brisez neuze? Oa ket an yaouank bet. Kemer an gozh. Oa ket kalz tra de, de breparer, bah bon. Mais disons, re bell zo ni n'eus euh, diskoin dreuz. Disoñjen man un tammig. Setu va daou labour un tammig. Dro, ya, ya, ya. ya. Bon, plijadur zo bet neuze. Ya, ah ben, ma ya, mais ma sen... Ar meriet o deus un dra bennak da lâret, euh, Denis. Ah ya, petra? Bandet e oa re vrav gant ar se. Ah, merci bras deoc'h tout. E wech oan brav. Eh ben, so gentil, hein, moi. Brav va Denise Ya. Penaos va gwisket Gant ar se. Ar se priñsez, quoi. E oa, me e oa brav. C'hwi pe, c'hwi pe c'hoant ivez bezañ priñsezed giz Denise Ya. Plijet oc'h bet gant an abadenn aze zo bet kinniget deoc'h Mat. Ha petra n'eus plijet deoc'h ar muiañ Pa oa, pa oa o debriñ ober ar kroug. An istor gant ar briñsez n'eus plijet deoc'h neuze Ya. Ya. Pet a welerel penn an udourig brell ha tomm mez ur roched. Oh, a lavar Erel, me gwelloc'h vefe dit dont da sikour ac'hanomp da labourat. Hag e oa Katell Skubell, Erel, Ran, Ranell... Euh... Piv eo an udourig brell Emañ zo fur Non. Petra, petra ra Ni zo furoc'h e... Oh, Bernard. Sotonioù. Sotonioù, eh.